Jienv gorngv zueiz-baaix baaux nzung yiem luonc juov oc. Mingh mbuo aengx baaux diuh oc, yiem 188. Yie oix maaih lengc jeiv nzung nyei mienh cuotv daaih baaux ndaangc liuz dangh nqa'haav. Ih zanc norm ziouc yie mbuo baaux i diuh nzung ndaangc, i diuh yie mbuo baaux yiem 207 dongh Janx-Taiv nyei nzung nyiev, Janx-Taiv nyei sou wuov. Mienh maaih Janx-Taiv nyei sou wuov deix nor maaih nyei, mv maaih deix nor mv maaih, mv baac longc dorngx. Muoz-doic gunv daaih muangx, naaiv sin nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung oix eix bun yietc hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung aengx se gorngv taux Tin-Hungh ceng Ziouv tov kaux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng Ziouv tov kaux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Aengx baaux diuh Njoux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Njoux Ziouv Yesu, ninh gengh maiv guangc mbuo, oix mbuo siemv dingc Tin-Hungh. Ninh za'gengh tengx mbuo. Mbuo zorqv maanc sic njoux mbuo, Njoux Ziouv tengx mbuo benx zuqc. Liuz mbuo yietc seix ziouc duqv kuh yiem. Naaiv se baaux tov Tin-Hungh hnangv fin-saeng nyei bou daaih. Tov Tin-Hungh caux ninh mingh, tov Tin-Hungh caux ninh mingh, tov Tin-Hungh caux ninh yietc jauv, bun ninh maiv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Tov Tin-Hungh caux ninh mingh, tov Tin-Hungh caux ninh mingh, tov Tin-Hungh dorh ninh da'nqaang daaih, daaih guangc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ih zanc yie yiem naaiv yie ganh lengc jeiv yie baaux diuh nzung se gorngv mbuo haaix dauh tengx yietc daaih oc, yie mbuo se dien nyei mienh 125. Laaix Tin-Hungh dongh yiem mbuo aengx duqv buangh Ziouv gauh jiex. fin-saeng yiem naaiv Meiv Guoqv nyei jauv, se dorh jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh koi njaaux bun ninh haih maaih qangx daaih fin tangx se ninh hnamv daaih haih daaih duqv taux San Jose doqc Ging-Sou, i buo hnyangx yiem San Jose, mv baac Tin-Hungh wuov zanc maiv koi njaaux, se lorz duqv sou, lorz duqv visa daaih. Nqa'haav ziouc duqv daaih taux naaiv, ziouc hnamv daaih se daaih zoux pastor, zoux fin-saeng tengx jienv njang mienh. Nqa'haav ziouc duqv an jienv waac gauh camv deix haih duqv doqc Ging-Sou. Dorh zienc Tin-Hungh yie haiz njormh hnyouv gorx ndongc wuov, haaix dauh mienh muoz-doic yaac gorngv dorh zienc Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh yie daaih buangh meih mbuo. Yie ganh yaac dorh zienc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Yie maaih qangx daaih buangh gorx-youz mienh muoz-doic yiem naaiv. Yie buangh mbuo dorh zienc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie jangx taux Tin-Hungh za'gengh bun gorx-youz mienh muoz-doic yie ei jienv ninh laengz nyei waac. Yesu ninh gorngv mbuox mienh camv gorngv, haaix dauh guangc jienv ganh nyei hmuangv doic, diex maac, oix-jueiv, cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, ei naaiv baamh gen Tin-Hungh oix bun mbuo maaih leic 100 gouv, maaih leic 100 gouv. Tin-Hungh za'gengh bun yie maaih mienh muoz-doic 100 gouv. Mingh taux Faa^lang^setc yaac maaih mienh muoz-doic yiem wuov camv nyei a'hneiv zipv. Daaih taux naaiv America, mingh taux Canada yaac dongh wuov mbuo mv gaengh buatc jiex nyei, yaac a'hneiv caux mbuo benx mienh muoz-doic. Bieqc taux haaix norm biauv yaac za'gengh hnangv mbuo ganh nyei gorx-youz mienh muoz-doic nor, hnangv mbuo juangc biauv yiem nor, hnangv mbuo juangc biauv yiem faix nyei cuotv seix caux jienv yiem nor, yie haiz a'hneiv haic dorh zienc Tin-Hungh, zungv maaih qangx buangh mbuo ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv. Gorngv mbuox dangh ndau wuov gorx-muoc njang hnoi, leiz-baaix yietv mv baac aengx duqv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih nzunc naaiv ndau wuov leiz-baaix norm dorngx norm dorngx ndau wuov mienh gox mienh, saeng-die mbuo oix njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh, dorh leiz-baaix lo haaix hnangv nor, lo haaix mbuo yietc zungv daaih muangx. Nyungc mbuo dauh gorngv nzengc nor, mbuo baaux ninh nzung nqa'haav mbuo bun nzaanx. Yesu caux taux mbuo gapv zunv yiem naaiv, ih zanc fih hnangv nyei zuiz-mienh daaih, haih ginv heuc jienv meih ganh zorqv hnyouv daaih. Maiv dungx dangh gorx gunv daaih. Haaix dauh mangc gaax, dongh za'gengh da'gaux baengc, zorc baengc la'haaix nor, dongh mbuo buonv nyei faanx naaiv, dongh gorngv mienh muoz waac deix, nzuonx deix nqa'haav gorngv, dongh da'gaux baengc nyei deix, nzuonx ndau daaih tov nyei deix da'gaux. Ih zanc nyei hoc mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux.